Buat kandang baru, ya. Kandang baru, Rin. Melanggar. Langgar. Kandang baru. Engko' jhuko' kandang baru. Dimma macan tebbul, Ri? Wah, macan tebbul, oh. Capon banjir kan to? Banjir. Kamma ma' tadâ'? Oh, Imron, pon Imron, Ki. Oh. Banjir. Kamma macan tebbul, ya? Kamma cè' ringanan. Sobu. Kamma sè anyar nèka sè anyar. Dari tim apa, ya? Dari tim anak Jawa. Masa? Tah, lènè' kènè', wah. Kamma andalna? Buh. Dhu' remma kana' andalan nè kana'. Kèng bârâs pon nèka. Bâbâ sè kacèr maksudnya. Napa? Napa na buco? Mon piala, guys. Napa polè? Apa rowa è tengnga? Ayo. Oh, ini bukan sini, ayo. Ke timur, ke timur, ke timur. Ghâbây apa, Yan? Hah? Siapa penyetir, ya? Hah? Bâdâ dimma roman, Bro? Ah, nyata ya, Don. Entar, ah. Na'-kana' dâggi' can molè ka roman, bâ'na kabbhi jiyâ. È bun dimma, Bro? Dinna' dimma? Bâ ta' noro', bân? Sè celleng. Bos Denin, Bos Denin. Duh, duh, duh. Duh, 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 duh. Duh, duh, duh. Aduh, aduh, aduh. Oh, Bos Denin ghi' buru kana' burin cè' patè' pakata buru palang.